Tu m'écris. Que fait donc l'amitié dans ton âme? Les vents légers d'automne ont-ils tué sa flamme? Que tu ne songes plus, oublieux citadin, à celui qui va seul dans un âpre chemin? Faudra-t-il que je dise, ô la pensée impie, que mon ami d'enfance, âme éprouvée, oublie, ainsi qu'une aube d'or notre printemps vermeil? Chère jeune, causons de ces jours de soleil, où, plus brillants 100 fois qu'un essaim qui s'envole, nous renversions nos bancs en sortant de l'école. Nous n'avions pas encore vu 14 moissons. Nous refusions déjà d'apprendre les leçons. Est-ce là, disions-nous, l'œuvre de jeunes hommes? Mais le monde jamais ne saura que nous sommes. Non, non, c'est au grand jour qu'il nous faut travailler. Quand l'oiseau dans sa cage apprit-il à voler? Et la gloire, où luit-elle? Est-ce à l'école sombre? La gloire est une fleur qui ne croit point à l'ombre. Elle aime les hauts lieux, colonnes, piédestaux, et quelquefois, dit-on, le sommet des tombeaux. Il faut, pour l'accueillir, s'élever dès l'aurore, aux yeux du monde, au bruit de sa clameur sonore. Car la gloire est coquette, et cette étrange fleur veut qu'on l'accueille au bruit d'un murmure flatteur. Assez, ami, assez de maîtres, âmes dures, et de bancs enrichis par nous de ciselures, assez de noirs bouquins, grimoires incompris. On ne recueille pas grande gloire à ce prix. La gloire est dans la lutte avec la vie amère. Allons gagner le pain de notre bonne mère. Et nous partions, le bras sur l'épaule, en chantant. Mais bientôt un vent frais, un frelon bourdonnant, une feuille entraînée au tournant d'une source, soufflait sur notre ardeur, suspendait notre course. Et quand le jour nouveau ramenait le matin, nous reprenions sans bruit l'affreux livre latin. Mais une fois venu le mois bleu des vacances, c'était des rires, des chants, de fantastiques danses. On passait la nuit blanche à faire des projets. Qui n'avait voltigé des troupes d'oiselets? Comme elle, en chantant et rapide comme elle, tous les saints s'envolaient aux maisons paternelles. Quel plaisir de jouer alors sur le gazon, de pêcher dans les temps, d'aider à la moisson, de poursuivre un oiseau qui fuit le long des haies, de cueillir à genoux au bois de rouge baie, de ramener au pré le cheval écumant, et le soir, quand le bleu s'assombrit doucement, de suivre du regard, à l'ombre du village, un char retentissant fuyant dans un nuage. Oh, mes frais souvenirs, vous me rendez joyeux. Surtout je me souviens de ce mois où tous deux, à travers les grands blés pressant nos pas agiles, courbés, inaperçus sous les épis mobiles, à l'heure où les oiseaux s'enfoncent dans le mur, nous volions détacher la nef au lac d'azur. Nous n'étions pas de ceux qui rasent le vieux rivage, tremblant comme une femme à l'aspect d'un nuage. Enfant, soit, il fallait nous voir au sein des flots, gouvernés aussi droits que de vieux matelots. Jouets d'un souffle d'air, d'une voix argentine, nous chantions, enivrés par la brise marine. Entre chaque refrain, c'était de longs propos, sur les vers alentours et la grotte aux échos, et sur le couchant d'or qui dans l'eau se reflète. Car nous étions déjà, toi peintre, moi poète. La barque cependant, sur un lac sans rocher, au milieu des glaïeuls échouait sans danger.